Kardom. Kadokave ta choningrilo, nonve laso a-live kevang atum ta choningrilo, kevangji election aputhak neli the the neli rat aphan pachini kangtung, lapen kechini kenangsot. Ilitum Karbi Anglong aphong aphong election nangdolo. Sanon apor election pen ha kedamtang ningkan throknerkep pen election pen non MP election ma keprekpiklang. Kopi aphansi prekpiklang mane ke rat atum ta chini nangji. Ilitum alongri ke bang nangpulo Sixth Schedule pu abangke anuttin ta chethan. Sixth Schedule pu alam abangke chini nangji. Lasi itum a-Karbi Anglong kedo arat atum tame anuttin ta Sixth Schedule pu abangke chini-et nangji ma pusi neli matha. Athe ilitum kerengji ke laso Sixth Schedule pensi rengchotji. Lasi laso Sixth Schedule aphan jong itum keparengji pulote komat alongsi ajakong dolo. Si rat chari ajakong nangkok. Si rat chari ajakong ke komat along kedo. Ata inut kangvai kenangsot. Lasi hala kangvai along itum akeme jongsi kangvai pulote mesenpo, akheno aphan jongsi ingvai pulote akheno si nangmanbompo. Ason thakthak si itum a-council mate itum a-Sixth Schedule ta non anta itum ingdukvok mate henodak asonsi nangmandetlo. Lasi Karbi Anglong pu kachipu ariso ejang ta pini abang asap neli thekdamlong, amek keprang neli thekdamlonglo. Lasi anuttin ta lasonsi amek prang nanglang. Sixth Schedule pini ilitum chipudam abangke ilitum khei alam do. Itum pini APHLC pen le pini komatne aphan kiputot pu alam kali. Itum APHLC pen ke komatne aphan kelangselet pu alam le putot kali. Nelitum abangke khei reng nangji. Lapen itum akhei jongsi ave pulote jutang ta avelo, lammet ta avelo. Lasi jutang kethek atum, lammet kethek atum ta non apor ke matha nangkok nangji. Athe ilitum a-Sixth Schedule, ilitum a-law jongsi avelo pulote ilitum ajutang ta virdetji. Bang pulo itum Karbi akhei ke jutang ingchopikpo. Si jutang ingchopik, lammet ingchopik pu ke ahok neli ta, labangke neli chekroidun ingtung. Pen chekroidun vek nangji Karbi Anglong arat atum tame. Lasi hala jutang kachinghon, lammet kachinghon ta non apor abangke matha nangkokji. Athe komatne pen le itum kechedan kali, itum khei alam si itum pining kang nangkechedan nang. Lasi hala dak ariso ejang atum tame matha nangji. Pini BJP aphan le neli putot kali, Congress aphan le neli putot kali, ASDC aphan le putot alam kali. Lasi isi Sixth Schedule alam pu le itum chethan dam pulote, Karbi Anglong atok ano lapen Dima Hasao atok ano atum ta pini abangke isi Sixth Schedule pu alam abang anuttin ta ningjelo. Seta itum akethe ke, kethe keding atum nangklemkledet pu abangke ha latum abang ta pini aning nangdolo. Lasi komatne kethekser abangke klem do pulote hala aphan itum khamkhedun nangne. Lasi itum cherapdun nangji. Kethekser aphan jong itum cherapdunde, chinilo aphan jong itum cherapdunde pulote itum akhei abangke virkokji. Lasi Mahatma Gandhi kaningje alam nang anuttin ta chini. Keme along jongsi itum chelangdun pulote mesenji, kehingno along jongsi itum chelangdun te hinodakji pu. Lasi keme atum jong chelangbomlo pulote keme alam ajoksi thanji. Kehingno along alam jongsi itum chelang pulote kehingno si nangmanji. Lasi nangtum ta chini pame laso alam abangke. Pini BJP along kedo ariso ejang aphan ta neli alangtum ta choningri kangtung. Nangtum ta arjuhai nangji pulo. Horen Sing Bey akhei aphan nangtum ta arjuhai nang, alangliphan neli pini kiputot pu alam kali. Alangli ta ahut isi ke khei reng nangji pusi rat aphan thanlo, pachinilo. Seta pini halaso a-drafting along abangke alangli klem ahedet abangke kopi aphansi alangli kematha dam ma nangtum ta chini nangji pulo. Neli pini kejong damtap kali, alangphan ene kipudam tot pu alam kali, lake rat atum ta theklor alam lo. Chinilor alam lo. Pi pulo ilitum charjuhai det, chipuhai det, ningjehai abang det. Labang alangtum chini nangji. Lasi neli kaningje tap pudet tha nangtum, nangtum si ketheklo, kechinilo. Nelitum pini thek-o pule neli pini laso talk show along kevang kali, laso lammet ajai along kevang kali. Kethekser atum pi pulo nangchonchedet non apor. Non apor kethek kere atum nangdolo nangbatlo. Nelitum thekthe aphan nangpachonpro. Labang ke nelitum aning duk. Kethek avedetlo ma pu abangsi nelitum ke non ta kamatha. Nelitum pen akethek avelo ma pusi nelitum kamatha. Lasi nangtum ta nangmathadun nangji non apor abangke. Nangli khei le virdet te political party ta kevirlo. Lasi lason abang itum matha nangne, ekhei si kethelang, political party ke aphi lang. Khei dodet nanghelang, lasi political party nangdoji. Khei le ave pote political party nangklangkle. Khei le ave pote jutang ta ave, khei le ave pote longri ta avelo. Nangli gari motor chelangpo, neli contract nangklempo, mo arnisi neli longri avedet. Neli lammet avedet, neli jutang avedet pote neli pilo, neli gari motor nampo, gari humpho humthrok neli nampo. Sitame pini halaso gari motor kenam, neli kenam kali dolang ma? Neli kecharli avarsai long un-e, neli longri ave pulote neli konatlo neli kecharli unpo. Neli thekpiklo, neli doctor kemanji ning hang, engineer neli kemanji ning hang, sitame neli halaso kethek abangke neli avedetpo. Pi apotlo avedetpo ke, ilitum alongri kavedet apot asonsi nangmandetpo. Ilitum alongri, lapen ilitum akene avedetji apotlo, ilitum a-law, lapen Sixth Schedule avedet pulote ilitum aphan sungpikji. Lasi chethan amote do ilitum a-Karbi Anglong ke. Neli pini keningje kethek-o pule neli kevang kali. Chini nangji. Neli isi alamlo, ilitum alangli Kathar sar aphan ta ilitum, alangli ta kethek-o le keningje alam kalilo. Alangli ta ilitum aphan nangthanlo. Keklem nangji ke alangli le keklem nangji kali. Keklem nangji ke riso ejang atumsi keklem nangji. Alangli aphan pulo election kethur alam chonher pu alam abang ningje. Kethurji aphansi alangli election thur aphan chotpo. Lasi isi neli laso alam abang rat atum chini nangji. Alangli election kethurji aphan chot pulote alangli kaprek a-party le dunjui ta chok he. Congress le dunjui ta chok, BJP le dunjui ta chok, AICC le dunjui ta chok. Seta laphan kali. Alangli ke khei reng nangji, ilitum alongri reng nangji, ilitum alongri phelang cherai kok un nangji, pusi alangli kamatha. Lasi laso kipupe aphrang, ilitum abang munthi dam nangji, election kethur aphan chon chotpo alam abangke. Lasi election thurthe aphrang, hala kethurtang atum, 1952 pen election nangkethurtang atum pini 2000, pilo, 2019 an nangle-etlo jo election nangkethur. Seta hala election kethurtang atum kopi pusi klemklam kedetlo abang ilitum hala aphan abang arjudam abang ave. Seta alangli pini lahai alam nangkethan, nangkemun pen aphansi ilitum karjudam. Alangli election thur aphan chot ne aphrang mena chini ke pu. Labang ilitum chok om de. Lasi kethurtang atum ilitum arjudam nang hela. Nanglitum kethurtang atum pi apot aphrang pen laso alam than peda rat aphan. Chini nangtum ta chinine kali. Pi regional along kedo atum atum tame, Congress along kedo atum tame, BJP along kedo atum tame, alangtum chini, HSDC along kedo atum tame chini. Lasi chini voiphit ta pini itum pi apotlo manghuprong ke, pi apotlo dojoi ke. Mena jongjong kali aphanlo ma, mate kopi aphanlo. Lasi rat aphan itum laso alam abang chethan hai nangji. Neli pini nangtum aphan nangputhot alam kali, keningje dampo alam kali. Neli pini thek-o le pini dak kevang kali. Neli dak kethek an alam ke rat aphan chethan long nangji. Neli keklem kedam, nangtum keklem dam rat aphan chethan nangji. Lasi isi alam neli pini arjulo. BJP atum a-government ansi dak kevang. Volongkom Aji mate Bokolia along kevang. Sonowal abangke Hemprek alam pu abangke ladak ningje damde. Autonomous state alam ta ningje damde, lapen CAB alam ta ningje damde. Lasi CAB kopi aphansi kipu ma anuttin ta chinine chinine pini neliphan nang-arjulang, CAB kopi aphanlo kipu sa pu. Lasi ilitum laso aphuthak ha BJP along kedo leaders atum ta chethan hai nangji. Pi apotlo chethan hai nangji abangke nangli jongsi nangli khei avelo pute nangli BJP along dun ta nangli ke jutdun kokpo. Nangtum ke nangkhei ta ave nangli choi podak nangdodun podak nangliphan nangpuji mo arnisi ke. Lasi CAB alam abang anuttin ta chini. Lasi BJP along kedo asong japo atum aphan ta neli pu ingtung, jong nam ingtung. Alanglitum jongsi akhei chinghon duk pulote pi apotlo rat angdung ningje haihedet. Laso abang ta neli mathadam ingtung. BJP atum, lapen BJP atum aphansi neli pudampo. Alanglitum si government lo. Pini hadak Volongkom Aji along BJP amei dolo, sitame pini CAB aphuthak netum oppose lo pu abangke ladak ningje dam haihe. Tame netum Bangladeshi vana, itum alongle phelang padun nang pusi latum ke kamatha asonsi thekdamlo. Sita itum Karbi Anglong kedo a-EM pen chenglok, a-CEM pen chenglok, alanglitum aphan ta isi arju kangtung abangke lahenlo. Nanglitum jongsi CAB aphuthak oppose pi pulote, komatlo ke oppose abang do-elang. Nanglitum ta pini Sixth Schedule ajoine si pini nangtum CM EM cholong chot. Pini Tripura ason nangmandet pulote nangtum ta CM EM cholong ma. Labang nangtum ta nangning chibitu. Hala dak riso ejang ta nangning chibit tingtung. Nangji. Athe jongsi Tripura nangmandetlo pulote, komat laso CAB nangmandet pulote nangtum CM cholong ma. Alang CM akai aphan ta neli arju ingtung laso abang. CAB jongsi nangpass det pulote pini alangli dak CM komat nangchoi ke. Halaso abang rat atum chinilo ma non. BJP along kedo prong atum, Congress along kedo prong atum, ASDC along kedo prong atum. Neli lasi ASDC atum aphan neli arju kangtung. CAB abang ke alangtum abang ke people oppose haihe non abang ke alangtum chini. Rat along ta non ta clear alam alangtum chipon haihe non ta. Pachunji pu abang ke alangtum ningje. Pachun longle pu abang ningje hai. Sitame hala election kepathur longlok abang people ningje hai dak ke. Hala Topon Sur pu abang ke konat pen tong nangtum details arjulonglo ma dak. Alangli NRC do ma nangtum arjulo ma nanglitum. Topon Sur aphan pathur longlok abang ke. Alangli konat pen lo kethur. Alangli NRC along ta amen done amen rat atum non ta retire le la. Ta pini CAB ke oppose pu alam abang ke. Oppose pi aphrang latum aphan pudamdet nai la. People alangtum kethur dun longlok, pathur longlok. Halaso abang oppose nai la. CAB ke lake ilitum aphan ke isi kehan kanghok thekpik inglong aso aphan abang ke. Ilitum identity ta daksi kevirpo. Ilitum ajutang pen chenglok, alamet pen chenglok. Lasi neli hirjir ketok dam hana le isi choningri ingtung. Alangli ta non apor abang ke nangchon un-elo. People cheklang haihedet ke labang lo ningduk neli, alangtum achoningri. People ningduk. Boro atum abang pini people chon haidet ke, ningje haidet ke. Rat along ta atum pini chepaklang hai. Je Karbi Anglong kedo Boro atum ke, itum BJP aphansi vote pi-etji. Athe people lo, Karbi Anglong kedo Boro, Sixth Schedule along kedo Boro aphan ke ST hill nangpi nangji pusi latum aphan ladak demand dam khut. Lasi latum alo ta potlo. Pute next a government ke haihedetji ma latum. Chunchedetji ma ante latum. De. Halaso BJP party along to hala hadak riso ejang ta vote pidunpo ma ante pini. Keklem kedam along to cherapdunpo ma. Nangli khei kevir along to cherapdunji ma. Mate kevirve along to cherapdunji. Kepavir aphan nang cherapji ma, pavir aphan nang cherapdunji. Labang along ta matha tame non apor. Lasi isi kechoningri alam lo. Itum aphong aphong a election nanglelo, chesonglo. Lasi Horen Sing Bey akai aphan ta neli arju ingtung alangliphan ta. Alangli jongsi ahokpet kamatha thekser, matha thekle neliphan pini ta nang arju ingtung. Inut amonit neliphan nangpudunlo. Neli sopo ta habit palodunpo. Neli sopo ta mo MP mandunji pu alam ta pini rat atum nephan nang arjudun nangkoklo. Neli sopo pini bihek pen ta ne habit palodunpo, hele ponpo. Mo kevang nangji arni ke MP ticket longpo pusi bang lon anta son matha abang nangklang-etlo. Lapu tangte alangli kejadam kopi aphanlo kejadam kematha dam ke. Laso abangsi alangli abang ke nang ningjedun ronglo. Lasi neli pulo, ahoklo laso alam ningje ta. Lasi ilitum ningduk meme. Alangli jongsi ahokpet khei aphan chinghon pusi klem tangte sote neli tame pini cherap unji. Alangli keklem kedam mesen ason neli ta pudun athai ave. Neli alangli so Sixth Schedule alo ke selamlo, alangli jongsi pachundet asonte Karbi arat tame alangli pini dodun toiji pulo. Neli tame dodunji. Neli vote pakvet, neli vote pakvet tame alangliphan neli jokji. Kehai kehai ke lake film lo. Tame alangli klem kangdet asonte neli tame neli ning samji, Karbi akhei pen ta alangli hirjume longji pulo. Pen CM akai aphan ta neli arju ingtung. Alangli kamatha koson nong kamatha damne. Pini CAB alam ne alangli don puta ningje hai clear alam. Sai isi alam neli arju ingtung. Congress lapen BJP alanglitum chini. Siladitya ke inut BJP a MLA lo. Sitame alang CAB chunvek nangji pu abangke ningje hai. Akhei si abangke kechela party langle. Te ilitum a-Karbi mate akethe keding atum ke party si nangji, khei ke nangne. Pute alangli ta pini oppose det hai nangji pu, alangli ke Sixth Schedule lo, inut ta CM lang. Nangli suntuk sitame Karbi arat ke nangliphan apasunse ti mati. Nangli high command si nangliphan arpu nangpasun chotji ke. High command si nangliphan arpu nangpasun chotji. Alangliphan high command si arpu pasun chotji bo. Nangli Karbi arat pen ke arpu sunse ke. Nangli Karbi arat pen ke nangliphan ke pini CM sunnoi pu nangpupe, nangli jongsi klem kangdet te. Nangli lam si nangli pirthe rure tik ta nangli men si doji apotlo. Nangli pini laso akam klem kangdet asonte. Pini rat ko-an nangliphan ning nangchethe apotlo. Nangli jongsi ahokpet khei chinghon te nangli keklem apor dolang apotlo. Ta pini nang rat aphan nangli tengne der tengsi nangmandetlo. Lasi alangtum keklem koson nangklem ta nelitum ta chinidunde. Kamatha ahokpet a-Karbi pute nelitum chinghon nangji. Nelitum hem school kimaret, tovar selam aret ke ilitum akhei aphan akerai avelang. Ilitum akhei aphan raiji pulote ilitum Sixth Schedule alam abang ningje nangjilang. Alangli ningjelo Article 244A alam alangli ningjever. Lata neli chedondun itum. Article 244A alam ningjeji aphrang Sixth Schedule pachun nangji pu abang alangli pi apotlo ningje haihedet ke. Aphrang itum a-Sixth Schedule pachun hina, itum asi longji pu abangsi alangli ningje nangji apotlo. Pini Sixth Schedule ke komatne aphan kiputot, komatne aphan kecheson kiputot pu alam vangve. Isi constitution pu ke majok ta chinilo. Indian constitution ke hala Bangladesh lapen Pakistan, China aphan le pudam tot kali. Indian constitution ke India aso si kedo atum aphansi dolong chotji pusi ladak ketok. Joklong chotji, vote ta joklong chotji, sakuri ta ilitum si klemlong chotji pu abang ke haladak si ketok do. Lason thakthak si, isi Sixth Schedule tame, itum akhei aphan abang, inglong aso akhei aphansi joklong chotji pusi nangselam pilo. Te laso aphuthak alangli kopi apotlo kaningje nang haihedet ke. Lasi isi alam along ja chiningri, autonomous state longlok, long-etlo pulo abang ke hadak ke longle kerai aphan ave. Separate state ta longlok tame longle kerai aphan ave. Je kecheso atum aphan amen ingthan nangji pu abang ta, apot ta ingthan nangji pu ta hadak tok takte. Lasi ningduk meme alam abang ke lahenlo. Non kechoche alangtum aphan choningrilo neli BJP along kedo riso ejang tame. Nangtum ta non apor echon melo, komat aphansi kephere ma, hala abangsi mathadam nangjilang. Non kaphere aphan ne mo non aphi kaphere abangsi ilitum phere meme hela. Non ke ilitum akhei si chephere chot. Ilitum akhei ke chipu ta thangta ave, ave, ale ave. Mo kephere nangji ke bang aso kecheso amatsi ilitum phere nangji. Non ningkan pho aphi te. Non ta bang pho EM nang, MAC nangman un-elo. Te bang pho MAC nangman un-e pote non ningkan pho aphi ke komatlo CM nangchoji. Alangli Ronghang asangho alangli CM a Tuliram Ronghang kai alangli CM cholong ilang ma non ningkan pho aphi keto. Labang neliphan clear, rat aphan clear pithek ma alangli. Je ningkan pho aphi, laso aron selam lelo pulote alanglitum CM nangcholong ilang labang nanglitum ta chechiniji ma chechinidet ta nanglitum tame. Si ningkan pho aphi pen abangke komatsi CM cholong abangke rat chinipo. Pini Howraghat pen ason, Bokajan pen ason, Langhin pen ason, Deopani pen ason, lapen hala Kopili pen ason. Lapulote itum bang pho kenelo, MAC nangmanlo, te non ningkan pho aphi komatlo CM nangchoji. Lasi neli kejutsi, chini kangtung, lapen chini nangji anuttin ta, CAB pu abangke ilitum akhei aphan keme kali, pen Civil Code alam ta rat atum ta chini nangji. Itum akhei aphan isi keme ong thek kali. Itum customary law aphan nangkepavirji aron dak pen nangchengji. Lasi anuttin ta chini nangji, non apor ke, pini ke BJP pen APHLC alam vangve, Congress pen APHLC alam vangve, NCC pen APHLC vangve. Non a-election abangke Inglong aso pen Karbi akhei pilo non Karbi, mane hala pulo non tribal. Neli tong non tribal pu alam abangsi vangpo. Si hala non tribal alam abang chini nangji. Itum keche aso aphan ke dak ketok daklo je election thurlongle, joklongle pu abang dak tok daklo. Laso tok dak along pen jong itum pu hai he. Mo laso tok dak pavedet aphi tong itum ningje dam hai lang mante. Non itum aphan jakong dolo, horang nangpilo. Lasi keklem kedam abang ke alanglitum si longsi jakong do. Neli pini keningje dam tap pu alam abang kali. kepudam tot pu alam nangve. Lasi keklem kedam kedam atum alongsi ajakong do. Komane han CM pamanji ta rat alongsi ajakong do. Komane MP pamanji ta me rat alongsi ajakong do. Lasi halaso apor Karbi arat tame tangka cho-en-udedetji aphansi neli anuttin aphan ta choningri do. Pini Congress, BJP atum tangka nangpi-unji nangtum aphan. Netum tangka nangpi thekthedetji APHLC ahin pen ke. Nangtum aphan chiklo, ne, chejovet tangte aphan nangpharlo phak un. BJP atum tangka ajoine pen. Tangka ajoine pen nangliphan nangpharlo phak un. Sami itum APHLC pen tangka pen itum nangnam un-e. So tangka pen nangnamji pu along abangke nangtum hala ale abang chechini ma, ajakong chechini ma, chechini ma. Lasi neli ke keningje abangke pading-oi-lo. Lasi atok ano kedo arat tame nelitum nangkele thekthe dopik. Itum an amonit phone nangkuri abang dopik. Itum ta apor kaduri ajok. Nanglitum along nanghum thekthedet tahai lo. Lasi hala nanghumri thekthedet pu abangke nanglitum ta ning oiri. Nelitum vangvedet pura ning oiri. Nelitum apor jeklo jonivet pensi la-an Karbi Anglong mate atok ano Dima Hasao pen kepale dam abang nelitum ta un-edetji. Lasi nelitum party keseng ahut ta nelitum pini ningduk. Nelitum laso party karjap ta. Lasi neli isi la kachiningri dam abangke pini financial alam ta nelitum dokok. Alanglitum along ke Congress along noi BJP along abangke financial le Karbi atum ta rapdunji. Pen kecheso atum ta rapdunji. Pi apotlo kerapdunji? Haladak ke ne contract longdunji meme. Hadak ne pine sakuri longdunji meme pusi hadak financial rapdunji. Sitame laso kerapdun abangke isi keme-o kali. Kerap nangji pulo ke National Party along kerapdun mate Karbi akhei aphan kerai ave. Pini BJP along kedo prong atum Karbi akhei reng nangji pu alam chethan longlo ma? Inglong aso akhei det reng nangji pu chethan longlo ma? Congress along kedo atum tame Karbi akhei det reng long nangji, Inglong aso akhei reng nangji pu abangke kene nangne, chethan athai ave. Sitame itum regional, but APHLC atum abangke pini chethanlo. Komane kecheso atum aphan amen nangthan nangji, Karbi akhei su-olo tame itum chethanlo. Itum aphan bong ke Inglong aso akhei su-piklo, bong chethanlo. Lasi apor ta do-iklo. Kechokche kelele kerem atum chechini. Lasi neli konane kelet dokok tahai, konane kechokche dokok tahai neli kaningje. Lasi nanglitum kethek atum, kechini atum, neliphan nangji aphan pusi neli choningrilo. Nanglitumsi law ta ketheklo, school college ta nanglitumsi ketheklo. Nanglitumsi degree ta kecharli, nanglitumsi master, MA ta kecharli ta nangtumlo. Nangtum doctor keman ta, nangtumsi engineer keman.